Nis tá chun físeán eile a dhéanamh fichans na bláflandaí. Tá a féchan ar struchtúr na bláflandaí rinne mar ribh seo an difriocht idir manachas agus déachas, a chanis tá chun dul troíocht isteach sa Fland agus tá chun féchant ar na bartainna saithach agus cid go díireach na fichán a dhéanaan suas na bartainna saithach sin. Tá chun túsa chur ó híomh an fichán sailm. Mar atá agan tan sailm le fáil na bartainna saithach, bí na sailm le fáil laiste na bartainna saithach tí bistig san flóm las mudó. Fáim amháin a teag an sailm ná ompur, ompraí na fichán sailm, isce suas ón phréimh chuig na orgán eile atá crochta ar gás. Is túsla gur maithe isce mar atá agam si a bhrí sin bín subsantí an túslacha an, agus ó híh an plán de bíon míonraí atá ag testáil go géirhaid chun dul agus go náríochtainna si agus feimimena a cholíana. So ompraí tar réit sin, bailach a bháin, ón phréimh, suas tríd an gás. Ná dearmad tro ompur. Dúirt gur fiochan cóghólach é an sailm sé sin, go bhfuil sé dianta as níos smúd cinál ná cinál le bháin de chealla. Agus tá chun féchant agus díúisteach ar an sailm mar fiochan cóghólach inis. So tá ráchanál agrúchan de chealla le fáileán. Tá fáil tan sailm tá sé dianta as feadáin sailm traicid agus feadáin de sailm saithí. So tá chun féchant inis ar sailm traicid agus sailm saithí. Traicid nas bheith tracks, nas bheith ar de fiacla na braces, sailm saithí an sin vessels, tá sé sin níos lithne, agus tá chun féchant ar chain cheann acu in an éonar. So brenn am inis ar sailm traicid. Cid is féidir rá faoin na sailm traicid, gus feiceú hí ag bun an leannach an seo struchtúr de cheanna bháin. Cealla, fada, cong iad seo. Túra tá fé deire go bhfuil an furchan, the ends of furchan hús agus híos, go bhfuil sé tapered, sé sin go bhfuil sé de techt gar da chéile agus cong da chéile, so tá siad congiche ag na furchan mar ecin tú ní siad a fannacht oscailte mór. Agus túra tú faoi deire freisin ag féchantarú, go bhfuil cinna pail nó pits le feiceal sa bhela, agus gcuitar an éilge ar na pail nó na pits sin logalacha. So logal is sé pail a bheith bála an traicid an sailm. Cin fá go bhfuil nó logalacha seo an. Well tá smaoiní an sailm ag tar an suas isce in áid an daintarad. Déadach sé go rachach roint éir a bhastos nó sáiníche iste ins na cealla seo. So má tá éir bach nó blocáilte an, níos tá tuisce in ná sráha trasna go dtí na cealla orcóireach ná itá in aice leis, agus ní stopan sé glúiseach den isce dul suas tríd an planta, i gcóir photosyntéis, i gcóir trasgalú, which is cailúnt isce ó drompla hí an na stómi a uirins síos an planta, agus a chairins le isce úr a harint níos le míonraí úr atá tastal lai an planta in tamar fad. So níos tá agan ó híb na traicid, fecin muid na congaí in sin, fecin muid na logalacha, tá tríúra a chachas muid féchant níisiir, agus sé sin fecin muid go bhfuil bálaí an sailm go bhfuil sé neartaiche nó treisiche le cimicán dar bh anam lignan. Si dhéanaan sa lignan ná go ndíanaan sé bála an sailm níos láidire, so tugann sé takeíocht dó. Si cinna cos sé plaster Paris má bris tú géig nó éon chud go do chorparíomh cruú plaster Paris bhí sé cruach an takeíocht agus láideocht agus neart a thuirtit. So tá cinál an cinál sin rud ag an planta i bhfuidim lignan. So de réir tá lignan sin a dul an níis, cíntín sé go bhfuil láideocht níos smó ag an sailm, agus é ag tóirt suas an tuisce agus na míonraí tríd an planta. Agus smaoiní bín go leo planta a bhín 100 méadar, 200 méadar, bhín anna order fad. So tá an treisiú an neart breise sin acu do bhar an lignan a bheith sa bhela. So dul siar a ríist ag cinál le bháin sailm, siad a traicid, tá siad congaithe ag na furchan ag thuas agus híos, pails na bála nó logalacha chun isce chur tres na ratas gomach éirflachán, agus an sin chun takeíocht táinisteach breise thuirtó tá lignan acu
chun dul agus iad a láidrú. Sin fadhear dul an scéal tríd an tracíd. Nis raidin go dtí an chéad cinál eile, sailm cóhúlach seo, agus sin é an sailm saithich, sailm vessels. I ríist, fadhear a ríist, be mit féchant ar an struchtúr go fian nómed, seo an dárich an fad an sailm a blandi. Tá an saihi níos linne ná na tracíd, agus níl na furchan ó de ends acu. Tá siad oscailte mar ní leon crossvalí acu, ag an ní leon trasvalí na crossvalí. I ríist tá na logalach a chéile na pits acu, ans go féidir leis an tuisce hecht amach scúte leannach de rair a cos an suas trí posáiste eile. So bíon logalach acu an sgúil isce ábal tá bog amach as na sahi ar súslós na cín críomhánach ar córach lo. Bíon na bailí tresni heile lignan freisin, smaoine cedéin lignan sin cimicán a thugans takeíocht agus tresiú agus láidreacht de baile an sailm. So sin fadaí ar a dínta agan fecinn tú an difriocht idir an sahi agus an tracíd chur mud an péiricúla tíomh chéann sin agus fecinn tú iad, so sin é fágan níirtu go fíochan cóhúlach iad an sailm, agus sin aim céine chunig mud go dtí seo ó híomh iompirde. Nis táid chun é Albert Rooney beag eile tris struchtúr a dhéanamh. Feim an sailm, isce, in túslacán na míonraí, ón fréamh, chunig sé steach bhí an na fréamh rubi, suas an tro anhabhachtach tríd an planta go dtí na orgán eile tríd an gás. Ná dermid go bhfuil feim takeíocht ag an sailm. Tugann sé support, tugann sé takeíocht. So tugann an lignan an takeíocht nó in neart nó in tresiú sin an sailm. Ach tá tuilechas mu rá. Nuair a bhíon an sailm abi, mar leachtar sí sailm nó san éireach, so tá mudinis san éireach tá sailm óg leachú sí san na plantaí. Ach cad a hálíonn de réhaint isteach sa saoir, sa bóbr, sa dhíbris, deachtaí séú eiles an éireach an í agus cúpla éireach. Siad a hálíonn don sean sailm ná go bhaint sé bás. So fáin na saihi agus na tracíd de sailm fan siad bás agus deirtar go fiochan marmh é nuair atá sé abi. So bíon an sailm bíonn sé marmh nuair atá an ceall abi. Agus tugann an sailm abi sin, tugann sé ámad. So ní smaoine tus a riamh ceirhheas a hagann an ámad nuair atá muid a caint faoi an plant agus dómad é sa dhíomhre má brosla. So an ámad sin, tagann sé sin ó na ceallabeg a sailm is sacrú síos, is a chéad áit riamh, na tracíd agus na sahi. Treisi heile lignan, fan siad marmh le ís, agus tugann siad an ámad. Agus tá agam siad sampla mátómh sin, chunig tú go minic, agus níor smaoine tú riamh faoi ráid, plandaí, iompainn siad ámad, níos a chéad séasúr go mníontar iad ás ach tamalaín na hí. So bheitgann tún támad sin a fad. Tá sin agan dúhhar na cealla sailm. Bheitgann tún támad stin sin marall ar na cealla sailm a leagú síos le am. Agus inis tá sé sin marmh. So tugann an sailm, tugann sé an ámad, ná dermad é sin, díon do stór ocail le a hall. So cad is féad ráfaí an sailm. Fiochan é tal le fáils na barta na saithich, sin aimimetá ag na isce agus míonraí iompar suas tríd an planta, tá feim takeíocht ag an sailm, tugann sé láidreacht agus neart agus treisín sé an planta. Fiochan abi, fan siad marmh agus tugann an sailm abi, tugann sé ámad. So tá go leor déantain sin inis agan agus tá sé leannach 8 sé de leabhar. Racha mé rá go dtí an dára cinál fiochan atá a chóirsa agat tá tuistis na barta na saithich agus is sé sin an fleam. So an fleam mar atá agan sé leannach 8 de leabhar, tá sé site tíomh mát an sailm ins na barta na saithich. Sin feimime ag an fleam ná bí a iompar, bí anas glúcós nó beidir bhaint a starse, a chóirt suas agus síos agus sáil agus an nádtríd a planta. So tá an tro ina daine bí, tá sé ilchroch ach an tuisce ní hain séach bailach a bháin. Ní bháin go numprín an fleam go numprín sé bí, ach umprín sé rialaitheoirí fás, sé sin growth regulators. Cad é na rialaitheoirí fás, sin cimicán a rialaín fás is a Fhlanda. Go tapí cad is brí lei sin, rialaitheoirí fás, rialaín siad mar hampla
fós in san nearach. So sioltar cynnal ní lífa hormón arach. Si cynnal cos le hormón in anafígus yn líni. Agus spragan siad cantracha, chun kildail tíanaf, chun fós íanaf, chun dolagus bachlóga a arú stacadí dili óga, chun torri a dhéanaf, chun bláhanna a dhéanaf, chun cosc beidir a chur fós a dhébre, chun cosc a chur dili glasas a dhébre, agus titan siad dil siltach. Réirín siad freisin síalta a dhéanaf, etc. So réalahóirí fós, growth regulators, tá go leor cinnalacha fósra a hálín in sa Fhlanda agus achriche forbert an Fhlanda. Bín siad sin ga umpar tríd an flóm de chamális an blia. Mar a dúirt mé cintró suas, síos a ríist, agus trasna tríd an cuidanna éagsúla don Fhlanda, so níl sé tóranta slí bháin an os bhín sailm. Réiste sampla de fiochan cóúlacha, tal fós na bartala sahiach, agus nis tamid chun féchant fadheara agus trasheara don flóm. Sé seo decar chur bimma tatúnán áil mar cynnal scéal, agus in sin do nótaí yn y fwy. So tá rá chinál cala a dhéanaan suas an flóm. Tá na feadáin críthart, sibh feadáin, agus tá agan freisin na cala compánach, companion cells. So companion cells agan, agus feadáin críthar, which are sieve tubes. Feadáin is sé tubes. So sieve tubes, agus cala compánach, companion cells and sieve tubes. Nis mar bhreanaí mud go fad chealacha seo. Cala bio iad seo, tuairt mud ar a gúil Cross Valley acu. Ach na Cross Valley, feice mud gúil siad seo polta. So tugan mudens fach siván, plátaí críthar arú seo. They are sieve plates, plátaí críthar. Agus go bunúsach tan cal biog, tá sé gumpar bia tríd. So ketoplasm go bunúsach tá siúcra, a bhfuirim glucose nó sucrose, galactose, tá sé sin intúslicha, in sa ketoplasm. So snían sé tríd. Sin bhaid ceann a bháin na freadáin círéthar go dtí an ceann eile. So sin an bailach ina mmogann sé tríd na spásanna tan sin. So tá na plátaí críthar agan agus lictar de strands den ketoplasm a dul tríd leis an bia in túslicán nó na rialaitheoirí fós in túslicha. Agus bogann sé suas agus síos tríd na feadáin críthar sin. Agus tuairt fi dear an na feadáin críthar sin go bhfuil ag an tíomh an cal compánach. Cala compánach tá nucleus acu, ketoplasm agus folúsíní, agus cilmhál agus cilscanán, agus cad é an aimime acu. Ceaptar go rialainn siad na plátaí críthar seo. Sin cad a cheapan siad an bhaime acu. Tá trasheara agan in seo, so tú benú trasnair, son geara tras in seo, decan na plátaí críthar agus na píchan na pores sin, ina dain strips den ketoplasm tríd agus an bia in túslicha an. Fecinn tú na cala compánach in sin. Sin cala eile críthar má gheartú é hús an sin mar humpla. Tá siad bio, nar tá siad abí ní bhín é nucleus acu. So fecinn mud inis, tá na cala flóm difriocht bhain na cala sailm ná measc suasiad. Tá ábhar difriocht umpar acu, tá siad a dul tróna éagsúla. Tá sé dianta de ráchin á cala éagsúla. Feice mud gúil Cross Valley in seo, sieve plates, so a mechtasa ag díanamh críthirú ar an ketoplasm, agus é dul bhaid ceann go ceann in sin. So fiochan cóúlacha sé an phleim, tá sé diantas feadáin críthar agus cala compánach, companion cells, tá nucleus acu, ruiríonn sé sin na plátaí críthar, cala bio iad, fannaíonn siad bio, ní siad as a sailm, go raibh siad marg na bhí siad abí, feadáin críthar le ketoplasm, Cross Valley críthar acu, sin iad na sieve ends an sin acu, sníon an ketoplasm tríd, agus tá intúslicha sa ketoplasm, tá an bhia, ceaptar go rialann na cal compánach an feadáin críthar, agus ní bhíon é nucleus ag na feadáin críthar seo nar a bhíonn siad abí, bí nucleus a gúnaí ag na cala seo, lár anad an cheal. So, inis, tá cuisach má go obair diantan sin agan, ní dóil an gúir róheachar é sin chorbe, tugann sé sin chun críoch or fiocháin sahí an sailm agus an flóm.